RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Pius ngana i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Pius in 1504 kumin Italy gamah suak hi. Amah pen a siangtho khi thungetna pawi ni a pankhiapa ahi hi. 1556 kumin siadaw suak a, 1566 kumin Pope suak a, ama hanciamna tawh pawlpi puahthak zo hi. Pius in Trent Council pen thukimin siadawte kiangah parish tuamtuama om siampite in khangnote Pasian thu a sinsak nadingun hanthawn hi. Mawhna dan tawh kisai thukhunte khauh lua ahih manin Roma khuapi pen zateh sangin laih hi ci-in Pius kilangpang hi. Pius in diocese ukin a om hun sungin siampite nisim a nget uh thungetna bu, Missa biakpiakna hun sungin a kizang thungetna bu le Pasian thubute bawl hi. Pius i a lianpen gualzawhna in 1571 kum October ni 7 ni-in Lepanto gal kidona ah galte a hawlkhiat zawhna ahi hi. Tua gualzawhna in khi thungetna pana kingah Tonu Maria i huhna hi ci-in ciamteh hi. Hih gualzawhna hangin Pius in October ni 7 ni pen khi thungetna kumpinu pawi ni le Khristiante a huh kumpinu ci-in Tonu Litany sungah helin ciamteh hi. Pius in 1572 kum May kha ni 1 ni-in si-in Pope Clement 11na in 1712 kumin Misiangtho suahna tangko hi. Misiangtho Pius aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.